Finally guys, ngolu ukum moko kérasopé pítakbong, odokké nolum sin silo léngkan. Hello Mising réngam, appíng kolopé kumpasudung Ko Pegu channel dokké. Odokké guys, supak ngo gíl gítakbo ukum talé sokké, kaik sopé. Bolopé supak ngolu anupé ukum moko bolopé supak ngolu kangkol gída, odokké nolum sin silo léngkan biyé, odokké nolu skip mapé video sop kadutoka. Odokké supak ngolu dugiyébong hinsa cycle sokki, cycle kayéknam sokki. Salo, ikalo. Nolu kala duto skip mapé. Nolum sin silo léngkan biyé bar ngolu anupé ukum monam balam kapé moduji. Nolum pé kabeyépé nolu kala duto. Guys, odokké ukum olokké dugla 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 supak lampi sopé duglentakbo. Nolum léngkan bombiyé bar nolu kala duto skip mapé. Guys, supak ngo dugla gítakbong bar lamté lamté so 1 kilometer ko bolo dukpayépé baru ukum moko bolopé. Nolu kala dutok bar skip mapé. Nolum sin silo léngkan biyé. Ngolu pa dugla gítakbong cycle sokki. Ato, sém sio, pokalan tadi kang. Ngolu jaga sé moja mane, Islam teh bona. Ye mito lagi kabo bicycle sokki. Silo nolum léngkan biyé bar. Guys, dugla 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 supak ngolu supak duga dakbo. Ngolu ukum moko kérang olopé kato. Késa lamté supak, késa lamté bikangku. Késa lamté supak ngolu dugal gídak bar, nolum supak léngkan bidung bar, nolu kapna dutok. Odokké kérang olop ké polai, émpai démpai. Nolum pé kabeyépé, ngolu sin kayé bar, ngolu kanam dé garung gídak bar. Gai ko ikangku bar, kangké kumara ma, ukum monam mane. Nolum sin silo léngkan biyé, logote. Finally guys, ngolu ukum moko kérasopé pítakbong, odokké nolum sin silo léngkan biyé, odokké nolu skip mapé kala dutok, kapé idakji ngolu anupé ukum monam sé kapé kapé ikaji nolu comment box do ngom ajjok lubilangkuk. Odokké nolum supak léngkan biyé bar ngolu anupé ukum mosanam sé kapé kapé iduji. Guys, kapak lik potok sé bona ngoluké anupé ukum mosadung sé kato. Mopin mada baru, adangko motakbong, adangko aru sépanam duda talangké kutak ridem. Sépanam duda kato léngkan bidung. Odokké kai ka kridem bar sengat tu bona. So nang ngoluké ukum mannopé modungku. Kalek tajoko. Talépé sépanam duda. Odokké kai ka apun jopong sin apun sengap takbong. Besik lagi mai ba baru hiling sin ora takkubong baru. Pele kata pelet dé, mosola moko pelet dé. Odokké bolo jirai soko wana baru. Odokké ele buli kata. Ele in ngolu kumré biyé bona supak, baru ngoluké hob motok pamulo. Kato, ajjok léngkan bidung. Ngoluk anupé ukum monam sé kapé kapé idakji no comment box do lubilangkuka. Hamung katala logote nolum sin léngkannam légapé video sém moto nolu mani yoka. Comment do aima biyoka. Kato ajjok léngkan bidung.